Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 19 Oktober 2021. Batang berita. Opis Menteri Dagang Seni enggau Main Asal Malaysia MOTAC ngungkupka agih belanja enggau insentif 61 juta ringgit ngagai sida ke ngemeran pengawa dagang temuai ba selampur menua nyengkaum di Sarawak ti bepenanggul ketegal pandemik COVID-19. Menteri ba Opis Menteri tu Datuk Seri Nancy Shukri madah bantu nya diberi nengah program strategik memperkasa rakyat dan ekonomi Pemerkasa 2021, Pemerkasa Tambahan 2021, Pakej Pelindungan Rakyat dan Pemulihan Ekonomi Pemulih 2021 enggau Geran Khas Prihatin 2021. Tu ko iya sebagi ari pengeransing perintah deka mulai ke pemanah ekonomi dagang temuai sereta nyaup sida ti ngemeran ke pengawa dagang temuai betapi enggau pandemik COVID-19. Iya bejaku munyi nya ba aum media sepengudah pengerami nyuaka bantu wang ngagai orang bejalai ke dagang temuai di Kuching malam kemari. Kaban Parlimen Batang Sadong nya mega madah 10 iku malin temuai, 10 agensi dagang temuai, 4 iku sida ke ngaduka program Malaysia Rumah Kedua Ku MM2H enggau 4 program nyemilik ti ngerejister enggau MOTAC nerima bantu entara 500 ngagai 3,000 ringgit. Ko iya, bantu nya diberi enggau chara berenggat kenyau ari pengelekai COVID-19 ditemu nyadi ba menua tu. Kelimpah ari nya, MOTAC mega andal pemutus ulih bejalai ngagai negeri bukai enda bepermit agi belabuh 11 Oktober tau bendar mulai ke pemanah tikas dagang temuai, seni enggau main asal lalu negut ke penatai pemisi menua. Berita nangkan ke tu bekaul enggau pengawa meri vaksin dos kedua ungkup nembiak berumur 12 ngagai 15 taun ba semua palan meri vaksin PPV di Sitak Miri berengkah 16 Oktober tu tadi. Menteri Kemegai Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB Miri, Datuk Seri Lee Kim Shin, ba penerang media madah ke iya berasa lantang ati medak pemujur program nya ke diatur ba PPV Dewan Eastwood. Ko iya nadai penanggul besekut diripotka taja pan program nya digulu 1848 iku nembiak ari 4 sekula sekondari iya nya SMK Luak, SMK Lopeng Tengah, SMK Baru enggau SMK Saint Joseph. Iya ke mega Menteri Perengka Pengangkut Sarawak bela meri jaku terima kasih ngagai bala pengajar enggau raban terabai menua ti ngemujurka pengawa nya. Nampung batang berita, pengerami selamat nyambut Malidu Rasul Renggat Negeri Sarawak tahun 1443 Hijrah 2021 diintu enggau jelan ba Masjid Jamek Negeri Sarawak kemari. Pengerami nya bela digulu Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Pekara Islam enggau Dewan Bandaraya Kuching Utara, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi. Kelimpah ari nya, pengerami nya bela digulu urung 200 iku bala bukai. Berita diteruska enggau pengawa Speaker Dun Sarawak, Datuk Amar Mohamad Asfia Awang Nassar udah nyuaka pemeri 140,000 ringgit ngagai masjid enggau surau ba sitak Dun Serembu, Kedup enggau Bukit Semuja. Pemeri nya disuaka iya ba bangunan Dun Sarawak kemari. Ko iya pemeri nya dibagi 2 masjid enggau 4 surau ari Dun Serembu ti nerima 40,000 ringgit, 2 buah masjid ari Dun Kedup 20,000 ringgit enggau 5 buah masjid enggau 6 surau ari Dun Bukit Semuja 80,000 ringgit. Adun Serembu Miro Simuh maya nya bela meri jaku terima kasih ngagai Datuk Amar Mohamad Asfia enggau perintah negeri ke udah meri bantu iya. Ba berita nangkan ke tu, Gerumpung Tenpin Bowling Sarawak Abbas udah nyain sempengkat enggau Perbadanan Sukan Sarawak SAC enggau kompeni ngari ke Megalens Johan Perwira Sendirian Berhad dikena bejadi ke program Hub Sukan Tenpin Bowling enggau Projek Lumba Olimpik 2028 Los Angeles. Batang tuju pengawa ke diatur ba Pusat Akuatik Pandalia Rinong kemari nya sebagi ari pengeransing deka nempa atlet tenpin bowling betikas dunia. Menteri Muda Raban Nembiak enggau Lumba Datuk Snowdan Lawan madah, pengawa digaga Abbas nya engkeman bendar ti bela deka bejadi ke negeri Sarawak nyadi negeri kuasa lumba. Ini adalah satu persiapan ataupun persediaan ataupun satu projek untuk mencari bakat ataupun untuk memastikan preparation untuk Sukan Olimpik 2028 yang akan diadakan di Los Angeles kelak. Jadi satu, saya rasa ini adalah satu capaian yang amat baik sekali. This is another milestone. Kita sering katakan we are going towards become a sport powerhouse for Sarawak. Jadi maka ini adalah satu langkah yang diambil di mana perjanjian ini tertera dan kita mengambil kira persiapan kepada tahun 2028. Bejaku ngagi media udah ngemata ke pengawaknya, ia megak mada ke diri berasai temegah hati enggau pemujur Abbas nempa mayu atlet ke udah ngangkat ke nama Sarawak bak mayuh bengkah pekit lebih lagi bak lumba Malaysia tau ke Sukma. Ketegalnya ia mada upis menteri ia dekat terus nyukung pengawak ke diatur Abbas nempa mayu lagi atlet Olimpik. Dan dari segi sukan Sukma pun mereka juga telah memberi pingat yang banyak juga selama beberapa Sukma yang telah lalu. So we are very confident. I can say that Abbas they can stand alone. Maksudnya kita we support them, kementerian menyokong mereka, tetapi selama ini we can see them sudah cukup dewasa, cukup matang and therefore mereka ni mampu berdiri di atas kaki sendiri. They can stand alone. As far as they going into target mereka kepada Olimpik 2028. Pengawak yang sepekatnya dipenyadi Sapit Presiden Abbas Syaiful Bahri Syukri, Tuai Pegawai Eksekutif SAC Dr. Ong Kong Swee, enggau Direktur Megalens Jackie Ting. Berita di Semarahan. Mensia Maya Bak Parlimen Kota Semarahan ditangkan ngemeran ke cara hidup baru serta ngemerat ke atur nyeliah pengelekai COVID-19 sebedau menua tu berjalai ke renggat endemik. Berjakuk bayar berjadi ke program Sepakat Komuniti Renggat Pelilih Semarahan kemari, Kaban Parlimen Kota Semarahan Rubiah Wang Madah, Mensia Maya dia dilalau semampai nyaga pengelikun diri serta ngasih ke atur Operation Standard SOP ngambil ke kes pengelekai COVID-19 hendak nambah baru. Bak programnya, Rubiah Wang megak bisik nyuak kegeran RM191,000 ngagi 53 Komiti Pemansang Enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Pelilih Samarahan. Program ke diatur UPIS Pemadah Pelilih Samarahannya ngembuan tuju dekat berkongsi ke penerang isu maya ari pelien enggau atur pengawal perintah ngagi mensia mayuh. Pegawai UPIS Pemadah Pelilih Samarahan Abdul Latif Syamsuddin Madah, programnya diguluk 50 ikut tuai genturung pendiau ari sitak Dun Moratuang enggau Stakan. Agi nampung batang berita. Upis Bomba Malaysia JPBM menyikap diri engkau kereban atau ke aset dikena napi penusahan pobah ke Tegal Monsun Timur Laut tahun tu. Tuai Direktur JPBM Datuk Seri Muhammad Hamdan Wahid Madah, Upis Meteorologi Malaysia MET melabak ke enam buah negeri ianya Sarawak, Sabah, Johor, Kelantan, Terengganu engkau Pahang dekat napi penusahnya. Jadi kita ada juga fokus enam negeri yang kita lihat bahawa dari analisa maklumat dan info yang telah disediakan oleh pihak Mets Malaysia, JPS dan juga Geoscience, kita dapati bahawa enam negeri ini kita akan fokus lebih memberi keutamaan, iaitu Sarawak, Sabah, Johor, Kelantan, Terengganu dan Pahang. Macam di Sarawak ni kita dah tetapkan tiga zon, iaitu zon Kuching, zon Sibu dan juga zon Miri. Pangkalan hadapan kita, kita akan menyediakan peralatan-peralatan dan logistik untuk merit dan juga untuk pengangkutan bagi mengendalikan mangsa banjir dan juga bagi melaksanakan tugas mencari dan menyelamat. Ya. Ia bercakup menyenyak maya dirandau media maya ngabas Balai Bomba dan Penyelamat Tabuan Jaya berserimbai engkau bulan kesiapsiagaan bencana kemari. Dulu harinya ia medak serta nguji kereban bomba yang kaum bakalori, perauk, uduk penyidik, perengkap pengangkut engkau helikopter. Nambah kejaku ia Datuk Seri Muhammad Hamdan Madah kerjasama engkau bala tuai raban bangsa engkau genturung pendiau megak berguna laban sidak bisik penerang silik berkaul engkau peranak sidak. Ia megak andal dengan kerjasama ke mana ari semua agensi berkaul pengawak nyaga pengelikun mensia mayuh mujur di pejalaika. Kita ngalih ngagi report nintiang ari COVID-19. Sarawak kemari ngerikut 694 kes positif baru COVID-19 ti dirikut kenyadi bak 35 pelilih menua. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang media madah, enggau nya penyampau semua kes nambah ngagai 232,224 kes. Pelilih menua ti ngerikodka kes baru nya baka diayan ketu. Ari penyampau nya, 656 tauka 94.52% kes baru dirikodka ba Kategori satu enggau dua lalu 38 tauka 5.48% ba Kategori tiga, empat enggau lima. Kelimpah ari nya, 13 iti kes nabanka nyawa dipadahka nyadi ari 13 ngagai 16 Oktober 2021. Lapan iti kluster mega ditukuka punas baka diayanka tu. Naka tu dulu AC ngari-hari bulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Belitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube. Dikena ngujungka Belitin ngalih hari tu kami ari UKAS meri selamat nyambut Malidu Rasul ngagai semua raban pengarap Islam lalu semampai ngasika SOP kemeranka atur 3W, Wash, Wear, Warn sereta seliahka 3S endur sekut endur tubuh mayuh enggau anang kelalu semak berandau enggau pangan diri.